So, ich mag mal behaupten, wir sind fertig, oder? Nee, kann man. Das hat wir müssen jetzt. Zurück zur Hauptkammer. Da bin ich rein. Nein, rein zusammen. Bei der, da drüben ist nichts mehr, oder? Und meine zweite Flamme ist auch da. Aber wieso mit die Tür da drin? Was war mit dir? Weil die zu war. Ja gut, da muss ich was dran gehen. Vielleicht muss ich von drum dran. Von drum oder drunten, ha? Ja, der 4F. Alter, Wolfi. Ja, wir müssen jetzt. Jetzt kommen wir da hinten. Oder? Ja, da unten. Ich weiß nicht, ob ich gleich übersehen. Aber bringt die noch was? Ja, nicht, oder? Das ist immer, wenn ich da drehe. Da muss ich immer rein, oder? Aber dann ist dazu. Aha. Hätte das sowas gedacht. Die Ratzen da. Bumm, ein Geist. Geht über, oder? Der Mann kriegt gleich. Und Geist kennt ihr, Freund? Ich kenn keinen Freund. Gib ihm, der fällt mer grad noch unner. Vielleicht emol. Ja, die Frage, wo is der? Hey, do gehst net weiter, des hat sich mir so weh. Also eins hab ich gesäubert, bis do hinten. 2B, seht ihr des? Wie gehn mir auf 2B? Die große Frage, gell? Wie gehn mir auf 2B? Der möcht aber net do, oder? So, der möcht aber net do, oder? So en Strudel. Der mich do unten bringt. Geht dir des aus? Des is der Geist. Badabum, und speichern. Probieren wir's mal aus. Gut, Genick. Was bringt dir des do rum? Also, dass du rumhängst. Ja, drum bin ich immer. Oder gibt in de Flamme was anners? Ein weiteres Kammerl? Probiere mer aus. Und? Scheinbar nix, oder? Ich mein, ich sin mal überzeugt. Pass auf, da hab ich den Geist erledigt. Und da bin ich do aussi. Kann ich do was verpasst haben? Ja, net, oder? Pass auf, do geh ich durch. Aber da war ich mir überzeugt, dass das nicht mehr ist. Aber da drüben, wie kommst du mit? Ja, nicht mehr. Die Schweinerei doch. Ja, das ist halt die Problematik, du. Wo ist denn du? Ja, ich sag doch, mehr Möglichkeiten gibt's noch nicht. Na, mit euch. Den noch wieder rett. Der war doch hier, gell? Aber mehr dran haut die, oder? Eine Luke gibt's gar net. Ja, gut, jetzt wieder durch. Sehr frech. Seht ihr da was? Da is doch e Licht, net, oder? Awwer wo soll des bringe? Pass auf, der Hauptraum. Was sagt mein Gespür? Oh, da bin ich, da wieder. Scheiße. Ich sag dir eins, ich muss über See gehen. Bam. Ja gut, weiter geht mir nix. Weil mir da der Geist fehlt. Alter, was sagt der Wolf? Ich dreh mir die Spur noch rein. Pass auf. Die Fackel da drüben. Linke weiße Spur. Irgendwo is es schon, oder? Läuft jetzt, da mit. Alter, da muss ich wieder durch. Zum dritten Mal. Aber irgendwo findt der Link das Rätsel Lösung. Deswegen. Bei der Wolfi. Ja gut, du Affe. Nur eine. Gegen uwen noch. Uwen geht's mit uwen. Der sucht jetzt, wo is er? Da drin. Was is denn? Der Lump. Da hab ich nicht gesucht. Aha, wo bin ich oben? Geht doch sauber. Wieder in die Schweinereien. So, da hab ich jetzt alle viere. Endlich. Lang genug gedauert. Pass auf, Link, der schlägt weg zurück. Ja gut, nochmal extra Runden. Weil grad so lustig war. Aber Freunde, jetzt geht's weiter. Gleich doch. Auf der nächsten Schweinerei. Ja, ich bin ein bissel angeschlagen. Moment, ich denke, ich bin fest. Bei zu meiner Rechten ein Kammerl, links eine Kisten. Aber da am Boden steht. Oh Gott, schön. Warte mal. Wir wollen Hobbys aus. Was ist da rum? Der Master Key. Aber da kommen wir höchstwahrscheinlich von der anderen Seite noch nicht, oder? Kann nicht sein. Moment, reiten Sie um. Oder sehe ich da eine Möglichkeit? Was sagt mein Gespür? Auch nichts, oder? So, wir gehen erstmal da hinten rein. Weil da geht doch nix. Okay, obi du. Aber wenn ich mal unten bin, dann mach ich die Mafia, oder? Link, wieder rein. Wart mal, häufi geht der wieder. Weil ich mitten auf die Stirn geh. Bin unterwegs, ich werde dich unten. So, gut, bei der Augen rennen wir in Ki. Kann der letzte sein, oder? Mit ein bissel Glück. Über die Kuppe kommen wir noch nicht ganz auf, ich sag das. Wir müssen ganz oben. Ja, dort, abwärts. Moment, links, andere Richtung. Du suchst, passt das? Schweinereien, nur her damit. Und, was kommt aus dem Boden raus? Aha, ich hab's geahnt. Weil noch besser ist, dass ich die Rotzen an mir hab. Der Greit is grad do, oder? Weil die große Kunst darin ist, dass ich grad do durchgehen muss. Was gibt da hinten? Oh Gott, auf der auch noch. So schnell bin ich gar nicht. Oh Scheiße. Den hab ich überhaupt im Gepäck, oder? Komm, jetzt bin ich los. Ja, da muss ich da rundum sausen. Zefix. Und der nur, du, oder? Komm, bitte Rotzen doch, da Ruhe. Ja gut, der Weg is klar, oder? Wir müssen grad flott sein. Aber ich glaub, das geht. Lass das schon, ja, super. Los, den Link. Oh, Scheiße. Komm, gleich nochmal. Bad Hobby. Jetzt. Pass auf. Was für ein Häcksler ist das? Die Käferlein, weg doch. Ja, die Tante, bitte, du. Du kommst aber spät. Der braucht ein bissel noch näher. Pass auf, mitten durch. Ja, da is nix. Au. Genau in die Schnauze gehaut. Oha, gleich drunnerbricht. Höchstpersönlich. Brav geklickt. Passenderweise. Bumm, Bömbchen. Hilft gegen die Verdauung. So, du meeßt aber irgendwie auf, dass du da hinten bist. Überzeugt. Geht gar nicht. Ja, Mutter. Geht wieder wieder. Wir müssen wieder durch, die. Zum Mixer des Vertrauens. Moment. Ich geh allein zur Zeit. Ja, das kann mal. Links is wo aa noch eens.